Harshai Bintang. Yeah. Seperti itulah deskripsi Pulau Bali, tawarkan objek destinasi alami. Bali itu wisatanya bervariasi, bagaikan sebuah lukisan ilahi. Lukisan ketenangan Mahatma Gandhi, Yang pasti sejukkan nurani. para pelancong domestik atau luar negeri. A beautiful way of soaring in the air, like the shining light of the morning sun, like the bright moon over the sea. Like the sun shining. Tiada kata yang bisa terucap untuk Pulau Bali yang pasti lengkap oleh adat agama damai yang kuat tertancap. Tinggalkan kesan-kesan mantap di hati, di jiwa raga para pelancong tetap. Bali dan memang Bali Pasti terbaik. Wisatanya bertema modern dan antik. Kulinernya full masakan lokal otentik. Yeah. Bali beaches have sunset views, so best that have not changed. In the present and past. Bali beaches have sunset views, so best that have not changed. In the present and past. Bali beaches have sunset views, so best, best, best. A beautiful way of soaring in the